Ia afio mai. Ia, soifua manuia i lau Afioga Save, ia po o lau susuga foi le ia Taua, faapea foi le tatou Alisi Faasalalau i lenei itula o le afiafi. Ia, avea foi lenei itula e piiama atu i lou finagalo, i le pei foi ona e tanoa, faafeiloai i le tatou atunuu, ona paia le Atua soo lava se fatafaitaulaga, tama ma tina matutua, tupu ma ee o le tatou atunuu. Ia, aemaise a tatou paaga masani o lo o maua mai a tatou faasalalauga e soo lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope. Malo le soifua manuia, malo le folau, ia malo foi le tauata. O vai aku a o e la lelei kaluga e foi mai le mai le malo kele. Ia hau i fai fou. Ia. Ia, e faapena lava foi. E i taimi o galuega, a, o avanoa, e malaga ai foi i isi atunuu, ia ma asiasi foi i aiga. Ia, o se avanoa lelei foi ia, aua ua tele tausaga talu ona iu mai le University a le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gatae. Brigham Young University, Laie Campus, ia, e le i toe foi lava i ai. Na o le alu atu lava i inei, pasi mai Hawaii ma agai atu i Amerika, i California, Las Vegas, Salt Lake City, Utah. Ae ma le i toe afe i ai. A o le taimi muamua lea ua ou toe afe i ai, talu mai le 30+ tausaga ua tuanai atu. A ou alu atu, o lo o i ai pea uso ma tuafafine sa matou aooga ia ma galulue ma pepese ma sisiva ia ma, ma sue ma le kegi a le tagata lakou ia i le PCC i Laie. Uso le ka koe whaakanga leo oe ka ka le aoga. Malo le malanga manuia. Ah, malo Ia, foi. kau sao koe le tamaiti o salalau ai. E lo po le isi la e vaaia le aoga. Malo le malanga manuia. Ae o le aoga lea foi lea o tafaoga foi ma faigamalaga e toe feiloai ai ma nisi foi ua loa tausaga. A o vai atu foi o i lau ku mai faapea isa ai loga pe a koe foi mai. Ae faafetai i le Atua o lea ua tatou toe feiloai i le lagi e mama ma le soifua manuia i lau Afioga, ia faapea foi ia le loaloa o le tatou atunuu. Sa i ai le faamoemoe, aua o le taimi tonu lava lea na ou malaga ai, o le a maua se avanoa, ona sa tali mai o le afioga i le Senatoa ia Mike Gabbard, o lona tuafafine le tamaitai lea o Doctor Professor Caroline Sivaiana Gabbard, lea na tagatavaleina mai i Samoa, ma lona afafine sa Senatoa foi o Hawaii, lea na avea foi ma Congress, o le Konekalesi, ia ma alu atu ai i le fale paepae. Tulsi Gabbard, lea la ua tofia nei e Donald Trump i lana administration, ma ua avea ai nei o le Faatonu Sili, Director of National Intelligence. O lalo la o le faamalu lea, na tuu la e fai le matou talanoaga. Ae te i ua maua le tala i le toeaina, aua e tusa lava pe ua retire foi tagata nei i o latou tofiga maualuluga i le Falefono o Amerika, e le mafai ona tuua ese i o latou Tiute. O latou tiute, aemaise o latou faailoa foi lele o titles nei. A retired Senator Mike Gabbard, ia, e lelei le faa-Samoa le toeaina. Ioe. Ma augani mai ai, leaga o lea faatoa maea le faauuga o si ona afafine i le tofiga fou lea. Ia, a i ai se taeao, ia, sa ou faaaloalo foi ai i le manaoga o le afioga i le Senatoa, ia faapena foi ma lona alo tamaitai lea. Ia, o se matatia matautia lea. Manatua la i lau afioga i le Satini, o lalo ane o le faamalu lea o le tamaitai Tulsi Gabbard, o se Faatonu Sili, 18 Matagaluega eseese for national security a le Malo o Amerika. E i ai i lalo i le FBI, e i ai i lana vaaiga le CIA, intelligence uma lava a le military from the Navy to the Army to the Air Force. Ia ma isi loa au vaega foi lele that they gather information e uiga i le puipuiga o le saogalemu o le atunuu. Ae sa maua la le ma avanoa ona o le afioga ia Aiono, Ken Aiono, le lauga fausia. Faatalofa atu i lau afioga Aiono, e le mafai ona misi le polokalame. O ia lea sa feagai ma campaign i taimi o faiga palota, e le gata i Hawaii, ia, mo tatou tagata Samoa. O se mafutaga matagofie sa matou feiloai ai foi ma le afioga ia Aiona. A o le taua ia o mea ia ta talanoa ai, aua o le aiga ma le tamaitai, o lea ua vaaia le Tulafono i lena itu o le lalolagi. Ia, faapea foi lau Afioga i le Satini e faamanatu pea i le atunuu. O le savea ua ou lave tala e tanoa, o se faafetai foi i le Atua i le faaeaea. A, le foi tamalii o le atunuu. Ia, o iga i luma kalukalu ia o se Samoa i lea tulaga a. Moni. Talanoa loa i vaega ia o intelligence e i ai foi nei Niu Sila. A, ia o tagata o lo o lava le tomai ma le atamai foi ma le malamalama i ituaiga galuega. Ia, aemaise la o Amerika, ola. A kau Amerika, ia, 50 se keke lea a. Absolutely. Lea i lalo o le vaavaaiga a lea tinā foi po o le tuafafine foi po o le tamalia, o le faamalo foi le taumafai, faamalo le faaeaea atunuu. A, ae o se vaega e mitamita ai le atunuu. A, Malie lava. O isi foi a tala e uiga i le Tulafono ma le Department of Justice o le DOJ. Ou te taunuu loa i Hawaii, ae sau loa ma le faasilasilaga a Donald Trump. A, taimi lena o lo o tau faatalanoa le alii Initia lea o Kash Patel, e avea ma faatonu sili o le FBI. Afe ma ona tupu FBI agents na tutuli faamalosi i le taimi lava lea na ou i ai i Australia, i ai i Hawaii. Ona o le talitonuga o i latou lenei na faia le suesuega faasaga i le Pelesitene, e uiga i tusitusiga ma faamaumauga foi lele intelligence documents lea sa i le maota o le Pelesitene i Mar-a-Lago i Miami, Florida. Ia, a o lele la ua ou faalogo atu nei, ia ua agai mai ia, agai mai ia le vaega o le Department of Justice, ia po o le vaega lea e vaaia ia le itu o faamasinoga, ua faila uma tagi. E tatau ona mulimulitai le process. E le mafai ona tuli faafuasei se tagata, e tatau ona i ai se mafuaaga. Ia lea la ua avea ma mea faatigaulu foi lele ia Donald Trump ma lana vaega. E le mafai ona tou tulia tagata. You have to go through the procedures and processes of ia ma ave mataupu i faamasinoga. Saole. Ia, e silasila la i, kasi le kagi, e iloa pe fia miliona le kagi e kasi. Ia lena. Ia. Mea la ngai ka ua kagi le fai o, o kagi a kākou le fai nei. Ia e laki pe a oo i se fia miliona se. A, e moe wha, e malo alo ia i mea nei e fai nei. Tātalanoa i le lava i aso ua na maea le tā feiloaiga. Ia la. O loloma ia le feiloaiga foi a le Matagaluega o Leoleo aemaise foi lau Afioga sa fai ma faiaoga. O le recruitment process lea sa fai nei mo le tou fitness o le test lea na faia i Mount Smart Stadium. Saunoa i se tulaga sa oo i ai ia lea foi taumafaiga a le Ofisa o Leoleo. Taisa vea, pei foi ona tatou talanoa ai i nai vaiaso ua mavae atu lea sa i ai ia le tatou fuainumera e ova ma le 80 i 90 tagata lea na o atu i le tatou seminar. E 50 i latou ia na o atu i le tatou suega lea na fai o le suega tusitusi ma le suega tamoe. A, lea la i le vaiaso lenei o lea ua uma ona faagasolo, lea ua mafai ai e lau staff po o i latou o lo o faigaluega i lalo au ona vili ma faafesootai i latou lea ua faamanuiaina mo le aoga lea o le a fai e le Unitec mo le 12 vaiaso. A, ia i le taimi nei la, ia faatoa ou maua i le Aso Gafua pe a ou foi atu i le Aso Gafua, po ua atoa le 25 lea sa matou manaomia. A, ae ananafi lea na uma ona matou talanoa ai, ua oo i le 20 i latou ua faamanuiaina. A, o le faafetai foi la ma lau tilotilo i ai, e toatele alo ma fanau o le atunuu lea o lo o i ai i totonu o le vasega lea. Ae o le vaega pito sili ona taua i te au Savea, o le toatele o alo ma fanau tamaitai. O le isi lea vaega o lo o tulei e le Matagaluega a Leoleo i alo ma fanau tamaitai po o tuafafine foi ma tinā ina ia omai ia e matou te galulue faatasi i le Matagaluega a Leoleo. Ia, na i ai nisi o matua e momoli atu le faafetai i tama ma tinā e faapea foi matua ma aiga na o atu e tapuaia foi alo ma fanau a feagai foi e le gata i le seminar, ia a o le tatou suega foi lea sa fai. E le taua ia o le vaega lea Savea, ona e i ai le avanoa e mafai ona ou fesoasoani atu ai i matua i se faiga filifiliga a le fanau. O le uiga o lau faamatalaga Savea, o lau lava fautuaga afai o faafofoga mai le tele o matua, afai o lou alo o lo o taalo i se kalapu lakapi i inei i Niu Sila, se kalapu lelei ka le Faakaikai, Ueligitone, Aukilani, North Harbour, o lau lava fautuaga, faauma lelei le taleni. A, e se le manatua o avanoa nei i Savea, e le au maua. E le o tamaiti uma latou te maua avanoa nei, aemaise lava pe a taaalo i autele nei. Ia, o le isi la lea aoga o lau galuega e fesoasoani matou e faiga filifiliga o le fanau. E le mafai ona alu ese le Matagaluega a Leoleo se mea. E sue lava tagata i tausaga uma, masina uma. A la e faatalitali atu. La e faatalitali. Faaaoga le avanoa lenei. O lau foi fautuaga i le tele o matua, afai lava o lea ua alu le atalii po o le afafine i totonu o le University, faamalosi e faauma lelei ia le pepa po o le tikeri lea e fai. A, uma loa, a, vili mai loa. Ae manatua se mea, e tatau ona faamalieina nisi o vaega. E tatau ona i ai le laisene lona lua, ae le o toe mamao ona sue lea o le laisene lona tolu po o le full license. Aiga taua lena. Lua, ia i ai ia le visa nofomau. Malie. O le visa nofomau, ua mafai ona e apply i le taimi lenei. Ia, ma le isi vaega lona tolu, ia faamautinoa le le o i ai nisi o vaega o saisaitia ai i le Tulafono. A i ai, o lau lava fautuaga i matua, talanoa mai e maua ai le fesoasoani, maua ai le faamatalaga sao. A, ne i te i ua maoaluma i le ave i isi courses foi e alu ai tupe. Ia. Ae le mafai ona leoleo, ona o le upu moni ia, e i ai nisi o alo ma fanau ma tamalii o le atunuu, ia, e le mafai, e le mafai ona leoleo ona o nisi o soligatulafono sa lavelavea ai ma molia ai i le taimi ua fano. E i ai nisi e fuafua lava i le ogaoga ma le mamafa o soligatulafono e ono mafai ona avea ma leoleo pe afai lea ua i ai se taimi umi lava talu ona tupu le vaega lea. Ia, o le vaega la lena, o le matou recruitment team foi lea o latou ia vaaia le vaega lea, ae faafetai i le atunuu ona o le tali mai. Manatua, e amata ia Mati le tatou aoga, peitai, e i ai le isi a tatou suega mo le semester lona lua o le aoga lea, e faia i le taimi o Iuni, ia logo puliina lava le tatou atunuu pe a oo ina latalata mai i le taimi lenei. Ae le mafai lea, e le tatau lea ona avea ma papupuni, pe afai e iloa e lou alo, e mafai lava ona alu ia e sue suega i le taimi lenei. Pau lava lau fautuaga, talanoa muamua mai e maua ai se fesoasoani. O le isi vaega, e i ai nisi o aoga o lo o latou faia vaega ia o aoga faale-suega faaleoleo. O lau fautuaga, talanoa muamua mai ona mafai lea ona avatu se fautuaga mo oe. Ua manatua, e toatolu lava, tolu lava aoga ia o lo o galulue faatasi ma le Matagaluega a Leoleo. O le Tauaga na o Aotearoa i Magele, o le MSL Training lea i Manukau, a, ia ma le tatou Unitec Institute lea i o i Mount Albert, Carrington, oh. Carrington Road. Na o le toatolu lava lea. O nisi e i fafo atu, o lau fautuaga, tatau ona e talanoa muamua mai ia te au. Aua le avea le manatu foi lele o le naunau oso o le tamaitiiti ua fia avea ma leoleo, ona ave loa lea i so o se ituaiga courses, ae maumau ai tupe, ae leai se a, e leai se aoga. A, ona o le tele o nisi courses, ua oo lava ia i latou e leai ni laisene la ua, la ua avatu lava. Ae uma ae, e le mafai ona e apalai seia vagana ua faamalieina vaega ia. O vaega la ia a e fia malamalama, ia, ma le tatou atunuu valaau mai mo se fesoasoani. Ae faafetai i le atunuu mo le lagolago. Ia, e avatu foi le talosaga i matua ma o tatou aiga o lo o i ai alo ma fanau o lea o lo o tapena mo le Kolisi i Wellington, lea o lo o tapena i le taimi lenei mo tatou aoga lea o lo o faia nei i Aukilagi. Faamolemole, ave lau lagolago i alo ma fanau. O le isi lea vaega pito sili ona taua, afai o lea ua e totonu o le apalai lea po o le process lea o lea ua faagasolo i au fuafuaga, e i ai lau fautuaga e tele ina ave i alo ma fanau, a vevesi lou aiga, aua e te aiā. Savali ese. Aua e vili le Matagaluega a Leoleo. Aua e te sau i e te vaovao misa pe te sau e, aua e uma e e e faamisa ai, ona avea lea ma vaega e ono aafia ai lou avanoa. A o le isi vaega, faaeteete i vaega e te tuuina i luga o le upega tafailagi. O le Facebook, o le Instagram, o le TikTok. O vaega uma, o le taimi e te saini ai i totonu o le Matagaluega a Leoleo, o le a e, o le a ua e fia avea oe ma leoleo, po ua e leoleo foi, ae vaai le Matagaluega a Leoleo ua i ai ni vaega ua le fetaui ma vaega o le Tulafono ma le ituaiga amio e te amio ai i luga o le TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, o le a lava. Tele ia o le avanoa e ono aveese mai ai oe mai le process ma faaleaogaina ai lou taumafai. Ia manatua, valaau mai, e uma avatu le tatou numera i se taimi e mulimuli mai, e maua ai se fesoasoani ma se faalauteleina o vaega ia mo lau faafofoga. Malie lava, malo saunoa, e taua tele aua o le ta polokalame i na vaiaso e lua ua tuanai atu, Lea na tali mai ai le atunuu. A latalata i le 100 i latou na o atu i le seminare. E le gata i matua ae na o atu foi ma avatu a latou fanau. E ui lava la na ua pau mai le numera i lalo i le 20 lea ua aafia i le recruitment lea, a o le mea taua, o le silafia e matua ma tali mai ma afifio atu. Le a la le tulaga na i ai lo outou faamoemoe i le fitness test lea na faia i Mount Smart Stadium? La ua tilotilo i ai i ka maiki results lea na lafo mai e makou staff ia au foi la tilotilo. Fai lava si maualuga o le fitness a nisi o alo ma fanau. E i ai nisi o i latou e le i ausia le vaega sa manaomia. Peitai, e mafai ona matou galulue ina ia ausia. E uma ifo le 12 vaiaso lea, a, ua ready e sue lea, sue le suega. A, o le, o le isi lea a matou galuega e faia. A, e le faapea e sau na o le tusitusi lava, leai. E fai foi le matou galuega e avatu ai polokalame i alo ma fanau faapea le atunuu ina ia taumafai ina ia faaleleia le fitness lea. A, ia na matou tilotilo lava, e toatele nisi o alo ma fanau o la e agavaa. E nisi o i latou e le i pasi, ia ae le afaina. O le ituaiga pasi foi lele, o lau tilotilo Savea, afai e te sau e te tamoe ae e i 14 pe i lalo ifo foi i le 14 le saosaoa e te alu ai, ua lava ma totoe lea ma oe, e tele le avanoa e mafai ona ou galue ai, fai se fesoasoani mo oe. Ae afai e te sau e te tamoe ae 20, ia atonu e le o le taimi lenei Savea, ae tele le avanoa e avatu ai ni fautuaga, ia, i le a, i auala foi lava. O a ni auala e tatau ona e fai ina ia foia ai le faafitauli lea ma ia saosaoa laitiiti atu lau tamoe. A, tele ia o vaega. Mo i latou la e le o faamanuiaina, ia, e le faapea a le faamanuiaina ona matou le ano lea i ai. Leai. E maua lava le avanoa e maua ai le fesoasoani mo e le mo e le na, e le o le taimi nei. Masalo le tatou semester lea ia Iuni e toe maua ai le isi au avanoa. Pau lava o le vaega taua, ia e galue ina ia foia faafitauli ia o lo o e fetaiai ma oe i le taimi lenei, ae le i toe oo mai le isi a tatou semina. Malo saunoa, taua tele le faafofoga, leaga o lea na papai ai lau saunoaga i le tulaga foi lea o le lapataia o matua i soligatulafono a le tupulaga talavou i tausaga maaleale. Aua e iloa lelei, your rap sheet, e soli ai le Tulafono e oo le mataupu lea i le vetting system ma le process a leoleo. Afai la e soli Tulafono le tamaitiiti mai lava i lona 10, 12, 14, 15, e faamaumau pea la soligatulafono. Ma e matua, e taua tele le vaega lea ua oo i ai le ma talanoaga ma le Afioga i le Alii Malu o le Malo, ina ia lapataia ai ia fanau. O le faaleagaina o latou reputations, ia faapena foi o latou igoa i le i tausaga maaleale. E le gata la ina faigata ai ona e alu pe afai o lea e te fia leoleo, a o se isi lava foi galuega ua faapena le process o lo o faatino nei, e vet uma tagata mo isi galuega, ia ona tapunia ai lea o faitotoa ma avanoa lelei mo le agai i luma. O le sao lena. Sao lelei, e sao lelei. O le isi vaega pito i sili ona taua Samia, afai ua i ai se lua talanoaga ma lou alo i le taimi lenei e fia leoleo, o le a lava le galuega, 16 loa, ua tatau ona tatou galulue mo le laisene o le tamaitiiti. Aua o le isi lea vaega Samia e tele ina solitulafono ai alo ma fanau o le feoai e leai ni laisene. Tele le avanoa e ono aafia ai le latou apalai foi lele i vaega ia. Ae o a vaega sa e faia a o e talavou, e toe foi mai lava e toe fesiligia ai oe i le taimi lea. E tele le avanoa e faaleaogaina ai lou taumafai pe afai lea sa e solitulafono. A, aua la ne i faapea, a o au loa ou te 16, 17 e le taitai lava ano mai. Leai. E faamaumau uma, aemaise lava pe afai o lea o le a oo i luma o le faamasinoga. A, e tele le vaega e ono aafia ai oe mai lau apalai. O lona uiga, matua faamolemole talanoa i le fanau. O le isi vaega taua, aua ne i o tatou taumafai e fautuaina le fanau e fai ni a latou aitalafu foi e fesoasoani i faalavelave faaleaiga. Pe afai o i ai se manatu o le atalii lea 15, 16, 17 tausaga o lo o faigaluega, e fia leoleo. E i ai vaega o le, o le tatou process po o le faataamiloga lea o le tatou vaega ia, e ono, e ono taofia ai le fanau mai le mafai lea ona avea ma leoleo. Aisea? Afai o lea e te alu atu e 10 ma ona tupu afe lau loan, ae na o le 18 ou tausaga, fai si tele o le faafitauli lea. A o lau lava la fautuaga faamolemole, ia taumafai e faakiliia ia suafa o le fanau. Lua, Ia, o le taimi lava e le faamaoni ai le totogiina o le loan, e i ai foi le vaega e ono faasalaina ai oe e le Matagaluega a Leoleo e stand down ai oe. A, e le mafai ona e apalai seia uma le 2 tausaga pe 3 pe faapea se i sau lalo le tatou tupe lea e togitogi a po o le tatou loan. O lona uiga faamolemole, nai vaega laiti ia e silasila ai foi lele aua ne i punitia ai le moemitiga a le fanau, ia ma lau foi lagolago i le fanau ina ia ausia vaega o lo o manaomia. Fou le mea lea i lau faalogo i lau Afioga i le alii Satini. O lea ua oo i credit ratings o le fanau ma le tupulaga talavou. Aua leaga ou te iloa lelei lava le natura o tatou matua a Samoa. Tele loa faalavelave ma le sau oe si ou atalii, ta o e fai le loan. A le o lena, ua fai fai e matua le loan ua le mafai, ae aumai si tamaitiiti lena e guarantor o le loan. Ia lea la ua manaia ua faafogafoga mai. O le isi vaega Save ua e talanoa, o taavale. Ua faatau taavale i lalo o alo ma fanau. 16, 17, ia ua faatau ai taavale taugata. Ia manatua taavale nei e le taugofie, e tele le avanoa e ono aafia ai. Malo, faafetai taua tele i le faafogafoga mai a le atunuu, ia aemaise outou matua ina ia aloaloese ma fautua pea nai a tatou fanau talavou. Ia faamama, ia mama lou igoa ma le Tulafono ina ia aua ai ne i saisaitia ma punitia faitotoa ma avanoa lelei mo le agai i luma o lumanai o tatou fanau. Nisi mataupu o lo o fia saunoa i ai lau Afioga? Faafetai i lau Afioga Savea, faapea le faafofoga a Samoa. E i ai le mataupu ou te fia talanoa i le afiafi lenei ona o lo o tele ina aafia ai aiga o le tatou atunuu. O le va lea i le saogalemu a alo ma fanau laiti. E le gata i totonu o aiga, o totonu o ekalesia, o totonu o faalapotopotoga ma so o lava se vaega. Tatou talanoa i le vaega lea o nisi o uiga mataga o lo o faatinoina i alo ma fanau. A Save, tatou talanoa malamalama i le vaega lea, aua leaga o lo o tupu i le taimi lenei. O lo o toatele alo ma fanau aemaise lava tamaitai i le tausaga o le 5, o le 6, o le 10, o lo o aafia i nisi o soligatulafono mataga. O le faanoanoaga i le vaega lea Savea, ona o le toatele lava o i latou o lo o faatinoina ia soligatulafono nei, o tagata lava i totonu o aiga. O le vaega lea o lo o vaaia lava i, ua toeitiiti le misi le vaiaso. Nisi o faitioga ua aumai e tinā po o tamā o alo ma fanau nei i totonu o le Matagaluega a Leoleo, ona o lo o aafia pea ma leai se saogalemu ma se lafitaga o alo ma fanau i totonu o latou aiga. Ia, tele mafuaaga. Tele. Tele mafuaaga. Vaega muamua, pei ona tatou talanoa i le tele o taimi, ia e faaeteete i tagata eseese o atu i totonu o lou laoa po o lou maota, aemaise lava le aufaipati. Fai loa pati i totonu o le aiga, pe oo pe i totonu o le aiga, fai se fiafia foi lele, tagofia le ava malosi, ave lau faamuamua i le vaaiga o alo ma fanau laiti. Aua e oo loa ina toatele ma pati, tele o taimi Savea, ua pei ua faagalo tamaiti. Ae na o le talitalie lava ma taumafa ma sisiva. Ma palalauvale. Ioe, ona oo lea i isi vaega, aemaise lava vaega ia pe tala faataitai ua momoe le fanau i totonu o latou potu. Pe nonofo lava foi tamaiti o lea i totonu o le pati ma tagata nei o lea ua amata ona faasuaava. Lua, o nisi o i latou ua fai ma latou masani le amio lea. O le fiafia e fai uiga mataga i alo ma fanau. O le upu moni Savea e le o toe po ma le faafofoga a le atunuu. Moni lava. O lo o tupu. Ua toatele i latou ua molia, ua lokaina ma molia i le faamasinoga ona o uiga mataga o lo o faatinoina i alo ma fanau. Ua le gata la foi la i alo ma fanau talavou teine, a o lo o aafia atu ai ma fanau tama. O le upu moni Savea, e tatau ona saogalemu lou alo i totonu o lou aiga. Kua ia fafo ia le lautele a Savea. Ia. Ma le faafofoga a le atunuu, a o totonu o lou lava lotoifale, e tatau ona saogalemu ai le fanau. Savea, e leai se vaega e faapea e tau popole ai ia le Matagaluega a Leoleo e loka oe ma fai ni moliaga pe afai ua faamaonia o lo o e faia tulaga mataga faapea ma se soligatulafono le alofa faapea i alo ma fanau. Manatua, o le tele ia o le aafiaga o mafaufau o le fanau pe afai e oo i, i, i vaega ia i soligatulafono ia. Toatele foi nisi o tamalii o le atunuu, toatele nisi o i latou ua lauiloa ua taualoa, ua molia i le faamasinoga, ona o nisi o soligatulafono i ituaiga soligatulafono mataga faapea o lo o faatinoina, aemaise lava alo ma fanau. E i ai le vaega foi lele e mafai e le 18 tausaga po o le 17 i luga atu ona latou tetee nisi o soligatulafono. A o le tele o alo ma fanau i lalo mai o tausaga ia, o lo o maaleale pea lo latou olaga. Ia, o le tele o i latou e moni lava e le o i ai se malamalamaaga foi lele faale-tagata matua e tetee atu ai i soligatulafono ia. A o lo o vaaia pea ma le faanoanoa o lo o tupu pea. Vaiaso uma, vaiaso uma, o lo o i ai pea vaega ia o lo o tupu i totonu o aiga. Ou te faafetai i tama ma tina matua foi. O nisi foi e le o ni matua a o tausoga po o grandparents, a matua o matua, o lo o aumaia ia faitioga ia ma aumaia lipoti i totonu o le Matagaluega a Leoleo ina ia molia ai tagata o lo latou aiga o lo o latou faia le vaega lea. A, o lona uiga, faamolemole Samoa, e tatau ona sefe Kamiti. Afai ua i ai se vaega ua talanoa atu lou alo ia te oe, o le mea lea lea na tupu, E i ai le manatu o tatou pei tatou te le talitonu i alo ma fanau i le tele o taimi. O lau fautuaga ia te oe, talitonu muamua i lou alo. Mulimuli fai suesuega, a ua sau suesuega e le faamaonia, leai se mea e te popole ai. Ah. Ae afai e te le faia se galuega, a lea ua faafia ona fai atu le tamaitiiti ia te oe, ae e te le faia se galuega muamua, ua i ai le agaga foi lele e pei e ma e talanoa i le aiga. Lua, pei e fefe e talanoa i te ua fai atu e faapea mai le aiga e le sao e a ma ma, ma leai se isi e toe alolofa ia oe ma lau fanau. Tolu, e te faaleoago i ai i le vaega lea. A, isi na o mafuaaga e ala ai ona le talia o tatou mafaufau. O lau fau, o le isi vaega avatu lau saunoaga, o le ua faataua le va nonofo foi le faapea leaga o tatou ua ua tatou masani ua leva ona tatou faifaipea ona faapea ai laia lea, ia e aumai le tamaitiiti e faaleaga ma talepe ai le va lea. A o lea e tupu le mea lea, ma le mea mataga. Ia, o le isi vaega ua oo lava ina sauaina ai le fanau. Ia. Ona ua le talitonu matua i le fanau. Ua i le taimi ua sauaina ai. O lau fautuaga i le tatou atunuu, matua, po o ai lava, a talanoa atu loa se isi o alo ma fanau, e oo foi i tagata matutua savea o lo o tupu ai. Pe fai mai au 30 o tausaga, ae i ai, tulou le gagana o le a faaaogaina, ae le isi faalepopoi o lo o faia le galuega lea i tagata matutua ia, e i ai le taimi e i ai le va, e le, ua mama foi le lua matamuli e talanoa i se isi. Me le tau tupu vaega lea. O lau fautuaga, talanoa i se tasi, faasoa i se tasi, pe afai o tupu nisi o soligatulafono lea ia te oe. Afai ua faasoa atu ia lau fanau ia te oe, se faamolemole fai se galuega. Ah, logo le Matagaluega a Leoleo e omai le Matagaluega a Leoleo e suesue. Pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, a uma suesuega ma maua ifo o se tala faatupu, pe le i mautonu foi le fanau, se mea ke popole, aua le fasia le tamaitiiti. Ah, aua foi ne i tulia i fafo lau fanau, leai. Talanoa i le fanau ina ia faamautinoa e le o aafia ai o latou mafaufau. Ae a alu atu ae faamaonia, aua te taumafai e fai tua le mataupu se mea. Ia, aumai i luma o le Mai i luma o le malamalama. Ah, ua le faia i le va, e le i le fatafata le mataupu ua leaga e tele le aafiaga. Fatafata lea ua tagofi i talepe le va. Ia, malie, malie lava. Ae afaina ai ia fanau. Ia, ma e aafia o le mafaufau. Tele ia o isi vaega ua i ai, o isi mafuaaga ua amata ona i ai le lagona o le fanau, fia pule le ola, tulou. Sosola. Sosola. Sola ma aiga. Ioe. Ia, o vaega la ia, pei o le vaega lea na ou fia talanoa i le afiafi lenei tau ina faasoa le tatou atunuu. E le aoaia lava e le matapia le manaia. Tau ona tuu atu i ou tafatafa. Mo oe lea e te faafofoga mai i le tatou polokalame, a o e faia lea vaega, talosia se i ou maua oe se i loka oe. Ah, Ae se i ou mauaga foi ia. Ah, o le upu moni ia, afai o e faia le vaega lea, o lau fautuaga ia te oe, ku, e le fetaui ona e faia lea tulaga faapea. Afai o i ai sou mafaufau e te tau faia le e te fuafua e te faia lea soligatulafono, o lau fautuaga ia te oe, tuu. E leai lava ma sou faapea ou te popole, po ou te alofa, po ou te misi alofa iā oe. E loka oe. A, ua leaga e tatau ona malu puipuia alo ma fanau. tinā ma tamā po o ai lava o lo o tupu ai vaega e tatau ona malupuipuia i aiga ma nofoaga o lo o tatou nonofo ai. A, o le isi vaega, faaeteete i tagata e te talanoa i ai, pe afai o i ai se faafitauli ia te oe. A, ona i ai le isi talanoa ko e alu faasalalau i luga o le Facebook. A, ia, pe talanoa talanoa nei e alu fai ou tala, o lau fautuaga. Tapu'e ata ma blackmail ai oe. O lau fautuaga, saili se tasi e te talitonuina. Ia, a leai, e uma avatu le tatou telefoni e talanoa mai e avatu nisi o fautuaga ina ia puipuia ai oe ma lou aiga. A, ae o le isi lea vaega pei ona ou taua Savea, o lo o fai lava si faatuputupulaia i le taimi lenei, o nisi nei o soligatulafono, a, ia, o lo o aafia ai alo ma fanau laiti, aemaise lava alo tamaitai. Ma e le gata la i ina lau Afioga i le Satini. E le gata i tupulaga talavou ma le fanau laiti le, le ala lena e ala ai ona ou faaeteete tele i le mea lenei o le fai o ni pati i lou fale ma valaaulia nisi o mai. Le ala foi lena, ou te le taitai ou fia alu ou te inu i se fale o se isi tagata. Aua o ituaiga mea ia e tulai mai, ae le manao la e fai i lou fale, ia aua foi la ne i o e fai i le fale o se isi tagata. Vaai se nofoaga tou te i ai na o tagata matutua. E le gata foi la i lena, ae i ai mea o tagata o auo e uiga pa a a. Ia, o atu foi la ia, e le faia la i tamaiti. A. Ae tilotilo i le toalua o le isi. A. E tutupu ai mea. E feoai ai sapelu ma mea faapena. Manatua Savea, o le solitulafono o lo faia o ni uiga faapea e aunoa ma se faatanaga ma se ioeina e le ua aafia. A, o le uiga o lau faamatalaga ona ua i ai nisi ua valaau mai, e fesiligia po o se solitulafono le sosolo o lona toalua ma le isi tinā, a, po o le isi tamaloa, tulou. E le o se solitulafono. Ua malie i ai lona finagalo. Ae afai e te solia le maota o so o se isi lava, so o se aiga, pe te lua ofo i se taavale, ae e faia uiga faapea, faamalosi e aunoa ma se faatanaga, solitulafono. A, ua la ne i faapea oe, a, e ailoga e iloa i se isi, leai. Afai a o e aafia ua e lagona ua i ai le vaega ua sopoia ai le va lea e aunoa ma sau faatanaga, saili se fesoasoani mo oe. A, ua leaga e tele le aafiaga. Aua a le taofia, e alu foi le tagata lea e toe fai se isi tagata mulimuli ane. A, o lona uiga, e tatau ona faafesootai le Matagaluega a Leoleo e maua ai se mapusaga mo oe. A. Malo faafetai, taua tele le faafofoga mai a le atunuu ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 5, ta le 5, ia, taualuga atu foi lea. Ae taua tele ia lenei vaega o le Tulafono, o oe ma le Tulafono, ina ia lapataia ai foi ia o tatou aiga, ia, ma mataitu ia le tulaga o le aafia o tatou fanau laiti, aemaise i tamaitai, teine laiti, ia, i lima saua o le au sakagi ia e feoai solo ma felelei solo. Fia maua. Ioe, e tatau ona maua. E laki la le vave maua e leoleo, ae le i papai ai se isi tagata foi lea faalelava tele ia ma mamau lelei ia sikulu o faologa. Ia lelei. O le isi vaega, ia, o lea o le a tatou aga atu i le weekend. A, o lea foi e tau vaavaai atu tau fai si savili. Fuafua ke ua louloua le tau. Vaai faalelei lou sa, tapena lelei lou sa mo le weekend. Afai o fuafua e fai malaga mamao atu ma Aukilani, faamautinoa o lo o, o lo o lava tapena le sa. Lua, lava lau malolo. A, a lelei lava le ave taavale ma tala le ave taavale, tele ia o vaega e mafai ona foia. Vaega muamua, vaai le fusipau o le pasese, vaai nofoa o le fanau e tatau ona faamauina, ia vaai vaega o le taavale ia saogalemu, vaai tatou pepa a, aua e leai se aoga e o i le tafaoga e o atu maua e leoleo, maua ai le tatou sala i o tatou pepa. Afai e te silafia ua avatu se fautuaga ma se faatonuga a le Matagaluega ia te oe e le tatau ona e toe tagofia se taavale seia maua lou laisene, tatau ona e usitaia. Ne i te i ua tou atu te o po o Wellington e taofi le auala toso e leoleo le taavale lona uiga e pasi mai outou i le fale. E tatau ona usitaia le vaega lea. O le isi vaega, manatua Savea o le tatou laisene lea mai Samoa, o lea ua suia nei mai le 12 i le 18 masina e mafai ona e faaaogaina ai. A ua lava lau fautuaga, Aua e te tuli seia oo 18 masina na. Afai ua i ai le avanoa, tatau ona liliu lou laiseni. A, e, ia a o oe lava, a e manao lava e toso lau 18 masina, pule oe. Pau lava lau fautuaga, a le amata loa ona latalata, ua tatau ona fai sau fuafuaga ina ia aua ne i aafia i le Tulafono pe a uma 18 masina lea, a o lo o e fealuai pea i le laisene Samoa i nei. Ia ma le isi vaega faamolemole, aua e te tagofia le ava malosi pe afai lea o le a e faafoeina lou sa. Afai loa o le a tagofia le ava malosi, fai sau moe, taeao le isi aso toe faaauau ai le malaga. A, afai o na e okay mea uma e leai se ava malosi, vaai se isi e te lua toalua po o sau po o tatou foi e te lua talatalanoa, se tagata e iloa ave taavale e mafai ona lua fesuiai. A, ae aua e te alu na o oe. Afai ua e le lava, vaai se vaega saogalemu o le auala e faatule ai lou sa, fai sau malologa. A, o le vaega pito i sili. Ioe, fai se power nap pe 20, 30 minute, ua lava ma koe, ia ae pei o nisi na o vaega taua o lenei weekend, ia ma faamautinoa lelei faamolemole le saogalemu o isi tagata feoai i luga o le auala ma usitaia tatou Tulafono i luga o le auala. Savea. Malo, faafetai. Taua tele. Aua foi ke inupia ae saofai i le isi pito ae tuu ane ia se monkey e ave le taavale. Ua tau tape e se isi le monkey. Ia, lena, o lea ua toe 4 minute ta le itula e 5. Manatu, ia, o le a seu i fanua ia le talanoaga i lenei aso, ia ma le tatou faasoa foi e tusa ma le polokalame taua tele mo le saogalemu ma le soifua maloloina o oe ma le Tulafono i lenei foi Aso Faraile ua gagaifo i ai faiva, aemaise foi le tautua a le Afioga i le Alii Satini. Faafetai tele i lau Afioga, ia ae faamanatu ane le ta numera i le atunuu, ia ma taualuga ai ifo ai ma le ta polokalame i le aso. Ia, faafetai Save, ia lenei afiafi, ia faafetai i lau Afioga faapea foi le tatou Alisi Faasalalau mo le tatou avanoa i lenei afiafi. Ia faafetai foi i le tatou atunuu, faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai, ia aemaise le uso ia Tamilo ma le faletua ia Mati, ia ma le nofo a alo, e faafetai le agalelei, faafetai foi mo le agalelei foi i lenei vaiaso, ia ma vaega foi ua foaia, faamanuia le Atua ia maua se weekend fiafia i lau Afioga ma le aiga. Ia faapea foi nai Ekalesia, si a matou Ekalesia i Tamaki, i le Ekalesia Aso Fitu e Afio Faalua mai, ia maua e le tatou Ekalesia. Ia soo lava se aso fitu, tulou, i tafa e fia o lenei atunuu ma lenei kelope, ia e maua e outou se Sapati fiafia ma Sapati manuia i le aso a taeao. Ia faapea foi le tatou atunuu fai Sapati i le Aso Sa, ia aemaise ia Tamaki Third, ia ma le faamoemoe i le aso a nanei, ia le afiafi a nanei, faamanuia le Atua i fuafuaga uma. Manatua, 111, tatou numera lea e maua ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei, o lo o aafia ai oe ma lou aiga e le gata i le saogalemu a o le soifua ma meatotino. 105 o le tatou numera lea e maua ai le fesoasoani mo oe i luga o le upega tafailagi po o le telefoni foi, ae le o se faalavelave faafuasei ma le 021 191 0849, maua le fesoasoani mo oe Samoa i lau lava gagana e faamalamalama ai le Tulafono o lau aiatatau, ia ma nisi foi o fautuaga ia aua le saogalemu o le tatou atunuu. Lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tatou atunuu ma fuafuaga o lenei vaiaso. Ia maua se weekend fiafia, se weekend manuia, ia ma se weekend filemu foi i le alofa o le Atua. Tatou taupuleole i le Aso Faraile o le vaiaso, ki ke ue koe malaga savea pe leai. A leai, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Soifua. Ia, malo, faafetai saunoa faaaloalo foi, faalauaitele i le tatou atunuu, faalototele, ia ma faalaeiau, ia ma faamalosi, ioe, faamalosi i le tatou atunuu, a, ina ia aloaloese mai mea ia e tulai mai, a, ae tausisi i le Tulafono. O le Tulafono e te saogalemu ai. O le Tulafono foi e puipuia ai isi tagata. Ae a tatou le tausia loa le Tulafono, ia ona oo mai laia lea o faanoanoaga tatou te le manaomia, pei o ni manuaga, o le malepe ai o le tatou va nonofo, o le maliu o se tagata, ia faapena le aafiaga o tatou fanau. Ia ma le maua ai le fiafia, a ia. Ae mo le taimi nei, faafetai tele i lau Afioga, ia maua foi le tofa ma le faautaga, maua le malosi, tului pea e le Atua, puipuia foi i luga o le auala, ia ma au galuega o lo o fetaaloloai ai le Matagaluega atoa mo le puipuia o le tatou atunuu.